Vise-Primeiru-Ministru husu timoroan hotu kontinua halo orasaun ba Papa Francisco durante períodu lutu nasionál. Hafoin governante sira presta omenajen no asina livru kondolénsia iha Kámara Ekleziástika Lecidere, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária husu ba timoroan hotu kontinua halo orasaun ba Sua Santidade Papa Francisco iha períodu lutu nasionál ne'ebé mak governu dekreta ona. Ohin ita dekreta ona, mai ita hala'o durante loron hitu, ita hotu-hotu orasaun, reza ba sira ne'ebé mak iha dili-laran mai halibur iha Lecidere, mai iha ne'e ita hadeer, reza durante Amu Papa seidauk hakoi, ita hotu-hotu iha ne'e. I depois bainhira loron hakoi, ita sei halo misa boot ida iha duni Tasi Tolu. Ne'ebé misa boot ne'ebé mak ita selebra iha Tasi Tolu, ne'e bainhira iha nia loron mate, ita hanoin katak ita marka oras mós hanesan iha momentu ne'ebá. Ita sei haree tanba oras ne'e diferente dook, ne'ebé ta'uk ita kalan boot, mas ita sei marka oras hanesan para atu bele halo misa bainhira Amu Papa nia isin halot. Ne'ebé hanoin ida-ne'e maka hato'o, dala ida tan, mai ita hamutuk durante loron hitu nia laran, ita hanoin de'it ninia mensajen, ninia hanoin, ninia hahalok, i liuliu mensajen espesiál ba labarik ki'ikoan sira, ba joven sira, ba povu, ba lideransa sira, ba partidu polítiku sira, mai ita hotu-hotu halo, akompaña durante semana ida, refleta ba nia mensajen ne'e, para ita bele halo polítika ida di'ak ba ita-nia povu, ba ita-nia nasaun, polítika ida di'ak para atu bele hodi ita-nia rai ne'e ba oin. Katólika la'ós de'it hanesan ita-nia fiar, maibé Katólika hanesan ita-nia identidade. Iha preámbulu Konstituisaun, ita hakerek iha ne'ebá, luta Katólika nian, Igreja Hierarkia Katólika nian partisipa iha luta, hamutuk ho luta povu Maubere. Aleinde ne'e, governu delega ona Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito Freitas, hodi reprezenta Timor-Leste ba partisipa serimónia fúnebre Papa Francisco iha Vatikanu. Ita sei delega, reprezenta governu tomak, Ministru Negósiu Estranjeiru, nia arranka ona ohin ou aban nia arranka ona, para i depois bele toman. I nia sei bá hamutuk reprezenta Estadu tomak ne'e, Prezidente da Repúblika ne'ebá. Papa Francisco hakotu iis ho idade 88, iha tuku 7 liu minutu 35 dadeer oras Vatikanu nian. Anúnsiu ne'e fó sai husi Kardeál Kevin Farrell diretamente iha Kapela da Casa Santa Marta iha Vatikanu. Antes ne'e mós Papa Francisco hala'o vizita mai Timor-Leste durante loron tolu, hahú husi loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru, tinan 2024. Durante vizita, Papa husik hela mensajen ba povu Timor-Leste sira hanesan: kuidadu ho lafaek sira ne'ebé mak sei sobu kultura Timor-Leste, no husu joven sira atu halo barullu no mós tau matan ba labarik no ferik katuas sira. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.